Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Нӕ горӕты хицӕн объекттӕ ӕмӕ уынгтыл арӕзтадмӕ уӕлдай хъусдард здӕхт ӕрцыд президент Тыбылты Леониды ӕрдыгӕй сӕрмагонд штабы радон рабадты. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг байхъуыста ацы фарсты фӕдыл арӕзтады министры хыгъдон докладмӕ дӕр. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Чысиаты Алинӕ. Ӕмбырды райдианы президент Тыбылты Леонид раарфӕ кодта арӕзтады кусджытӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн ӕмӕ банысан кодта, нӕ республикӕйы размӕцыд бирӕбӕрцӕй баст кӕй у сӕ куыст ӕмӕ архайдыл. Примите мои поздравления по этому случаю. Успехов, удач пожелаю и, конечно же, той вот работы, которую ждут от нас наши население. Спасибо всем, которые сегодня заняты строительством и которые занимаются на благо нашего народа. Уый фӕстӕ арӕзтады министр Зӕгъойты Эдуард йӕ хыгъдон доклады ӕрдзырдта президенты хӕслӕвӕрдтӕ куыд ӕххӕст цӕуынц, стӕй ма арӕзтадон организаци Эверест-ы кусджытӕн сӕ куыстмызд рӕстӕгыл бафидыны фарстыл ӕмӕ паддзахадон драмон театры арӕзтадон куыстытӕ графикмӕ гӕсгӕ ӕххӕст кӕй нӕ цӕуынц, уый фӕдыл. Наличие отставания от графика производства работ по различным позициям до одного месяца на объекте Госдрамтеатр. И отмечено, что данное отставание не критично, его можно преодолеть срок до конца августа 2016 года при условии увеличения количества рабочих и стабилизации процесса поставки необходимых стройматериалов. На сегодняшний день за прошедшую неделю темпы работ у организации они не увеличились, даже, можно сказать, они немножко упали. И по данной проблеме были проинформированы коллеги и Министерство Северного Кавказа. И А откуда образуется задолженность? Почему? Задолженность по зарплате у организации перед работниками получается в связи с тем, что организация не предоставляет отчетную документацию. Проблема эта связана с некачественной проработкой проектной документации, проектной организации, когда они готовили повторное заключение госэкспертизы в прошлом году. И в связи с этим оборотные средства у организации, они небольшие на сегодняшний день, с которыми они могут оперировать. Поэтому у них возникают вот эти кассовые разрывы. Мы в своей докладной записке написали свое предложение нашим коллегам о том, чтобы для того, чтобы из этой ситуации выйти, необходимо срочно привлечь через организацию «Татлизинг», которая является учредителем Эвереста Новым, привлечь средства в районе порядка 60 миллионов рублей, но это вот та сумма, которую мы посчитали, которая бы была достаточно для того, чтобы закрыть разрывы по зарплате и по материалам подготовить необходимый запас на стройплощадке. Президент Тыбылты Леонид ӕрдомдта подрядон организацитӕй, цӕмӕй рӕстӕгыл цӕттӕ кӕной сӕ хыгъдон документаци ӕмӕ къуылымпыдзинӕдтӕ ма ӕййафой куыд арӕзтады, афтӕ сӕ куыстмызд бафидыны хъуыддаджы дӕр. Горӕты уынгты хӕрзарӕзтадыл дзургӕ та Зӕгъойты Эдуард банысан кодта, куыстытӕ кӕй цӕуынц графикмӕ гӕсгӕ. Паддзахады сӕргълӕг бафӕдзӕхста, цӕмӕй фӕактивондӕр кӕной куыстыты темп, цалынмӕ сӕ боныгъӕд фадат дӕтты, уӕдмӕ. Ӕмбырды ма ӕрдзырдтой ӕнӕниздзинадхъахъхъӕнынады арӕзтадон объектты фӕдыл дӕр. При строительстве операционного корпуса там предусмотрен двухэтажный переход. То есть первый этаж соединяется и второй этаж соединяются, эти два объекта, два корпуса. И для того, чтобы, допустим, когда будут большие операции, объемные операции, для того, чтобы не предусматривать в родильном доме отдельно гинеколог, это реанимационное отделение, было предложено из роддома тоже вписаться в этот переход, коридор, переход, чтобы соединить и родильный дом тоже, то есть этот круг, чтобы был, чтобы использовать этот, как его, возможности и операционного блока, и возможности реанимационного отделения. Вот это все рассматривается, это запротоколировали, все. Штабы рабадты уӕлдай хъусдард аздӕхта Цхинвалы бирӕпрофилон колледжы ӕрмӕдзтӕ, дзулфыцӕн комбинат, Синагур-Карзман автомобилон фӕндаг ӕмӕ Харебаты Исахъы уынгыл базарадон объектты арӕзтады фарстытӕм. Чысиаты Алинӕ, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд «Абон». Президент Тыбылты Леонид раарфӕ кодта Кӕсӕг-Балхъары сӕргълӕууӕг Юрий Коковӕн йӕ райгуырӕн боны цытӕн. Арфӕйы дзырдӕуы, ныфс мӕ ис, нӕ дыууӕ бӕстӕты хсӕн хӕларадон ахастытӕ дарддӕр дӕр кӕй фидар кӕндзысты. Дӕ райгуырӕн бон дын мӕ зӕрдӕ зӕгъы фидар ӕнӕниздзинад ӕмӕ ӕнтысты фӕндиӕгтӕ дӕ архайды Кӕсӕг-Балхъар ӕмӕ Стыр Уӕрӕсейы хӕрзиуӕгӕн. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Уӕрӕсейы Федерацийы Никарагуа ӕмӕ Боливариаг Республикӕ Венесуэлӕйы официалон делегацитӕ нӕ республикӕмӕ кӕй ӕрцыдысты, уый фӕдыл уӕрӕх информаци уыд ацы бӕстӕты дзыллон информациты фӕрӕзты тыгъдады. Цыран банысан ӕрцыд, нӕ бӕстӕты хсӕн хӕларадон ӕмӕ ӕмгуысткӕнынады фӕдыл ахастытӕ дарддӕр кӕй фидар кӕндзысты. Нӕ республикӕйы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрадӕй нӕм куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй ацаз 10 августы Боливариаг Республикӕ Венесуэлӕйы Хуссар Ирыстоны хӕсбарджы минӕвар Козаты Нариман ӕууӕнчы грамота радта ацы республикӕйы президент Николас Мадуройӕн. Фембӕлды рӕстӕджы банысан ӕрцыд, нӕ дыууӕ бӕстӕты хсӕн хӕларадон ахастытӕн бындуриуӕгад кӕй хъуамӕ кӕной ӕхсӕндунеон барад ӕмӕ ӕмгуысткӕнынад. Церемонийы ма хайад райстой Боливариаг Республикӕ Венесуэлӕйы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Дельси Родригес, информаци ӕмӕ коммуникациты министр Луис Хосе Маркано ӕмӕ ӕндӕр бӕрнон кусджытӕ. Се рцыды сӕйраг нысан рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕй республикӕйы территори ссыгъдӕг кӕнын. Уӕрӕсейы Федерацийы уӕлвӕткон уавӕрты уӕлдай тӕссаг Ирвӕзынгӕнӕг операцитӕ уадзыны фӕдыл центры лидеры сапертӕ ныр дыууӕ мӕ фылдӕр сты нӕ республикӕйы. Уыдон абон уӕлвӕткон уавӕрты министримӕ азылдысты ӕмӕ ссардтой августы хӕсты рӕстӕджы чи бабын, уыцы хъайтарты рухс нӕмттӕ. Ацы бонты нӕ республикӕйы уагъд цыдысты дыууӕ министӕм азы августы хӕсты цауты фӕдыл мысӕн мадзӕлттӕ. Знаджы цӕф фыццаг йӕхимӕ чи райста, уыдон уыдысты Уӕрӕсейы фидауынгӕнӕн тыхты батальоны службӕгӕнджытӕ. Абон Уӕрӕсейы Федерацийы уӕлвӕткы уавӕрты уӕлдай тӕссаг ирвӕзынгӕнӕн операцитӕ уадзыны фӕдыл центр «Лидер» сапертӕ, сӕ командир Анатолий Савин ӕмӕ нӕ республикӕйы уӕлвӕткы уавӕрты министр Санахъоты Сергей бацыдысты ӕмӕ дидинтӕ сӕвӕрдтой фидауынгӕнӕн тыхты батальоны цур цы мысӕн цырт ӕвӕрд ӕрцыд, уый раз ӕмӕ сын ӕрдзырдтой сӕ уӕззау бонтыл. 15 лет они жили здесь, российские миротворцы. И так как в восьмом году все планы, все были у грузин, где кто располагался, они знали, что через миротворцы они не пройдут, и первый удар получили миротворцы вот здесь. И сами видите, что творится. Это общежитие солдатское, где находились люди в тот момент. И многие здесь погибли внутри. Вот 7 числа приезжала мама героя, который погиб именно вот здесь. Ему дали, одному из миротворцев дали звание героя посмертно. Уый фӕстӕ бацыдысты Уӕрӕсе ӕмӕ Хуссар Ирыстоны хъайтар майор Денис Ветчиновы цыртмӕ. Уый фӕмард ацы бынаты. Фарастӕм августы йӕ бронетехникон колоннӕ ӕмӕ журналистты хъахъхъӕнгӕ дидинтӕ сӕвӕрдтой Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты фӕзуаты цы цырт ис, уый раз ӕмӕ хъайтарты аллеяйы дӕр. Специалисты нашего центра тоже принимали участие по очистке местности города Цхинвала. Второе – это помянуть и вспомнить погибших миротворцев наших, также мирного населения, возложить им почесть, отдать дань всем погибшим в этот день. Дидинтӕ сӕвӕрыны фӕстӕ ӕнусон арты фарсмӕ систой зӕрдылдарӕн къам. Чысиаты Алинӕ Костаида информацион рауагъд абон. Музейы ӕрмӕджытӕ фӕфылдӕр сты ног экспонатӕй. Нӕ горӕты арӕзтадон куыстыты рӕстӕджы ссардӕуыд сӕны быркуы. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ, ацы быркуыйыл цӕуы 300 азы онг ӕмӕ уый та дзурӕг у, цалдӕр ӕнусы размӕ ам кӕй уыд сӕндӕттӕ ӕмӕ ам чи цард, уыдон сӕны куыст кӕй кодтой, ууыл. Тугъанты Махарбеджы раздӕры Энгельсы уынгыл арӕзтадон куыстыты рӕстӕджы фӕндагаразджытӕ зӕххы бын ссардтой сӕны быркуы. Уый тыххӕй уыдон фехъусын кодтой культурӕйы министрады цыртдзӕвӕнтӕ хъахъхъӕныны хайадмӕ. Быркуы цы бынаты ссардӕуыд, уырдӕм ӕрбацыдысты ацы хайады кусджытӕ ӕмӕ аразджытимӕ скъахтой иумӕ. Мы пришли, посмотрели, что это один из тех многочисленных сосудов, которыми наводнен наш город. Мы решили его перетащить сюда, в музей, во дворе музея. Сейчас мы его еще не почистили, ничего, мы его просто перетащили. Это было очень сложно, но вот мы это сделали. Арӕзтадон куыстыты рӕстӕджы арӕх ссардӕуы историон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм цымыдисон мигӕнӕнтӕ. Ныр цы быркуы ссардӕуыд, уый балӕвар чындӕуыд Национ музейӕн. Райстам мӕнӕ музейы фарсмӕ ӕрӕвӕрдтам, ӕрнӕ ссыгъдӕг кӕндзыстӕм, куыд гӕнӕн ис, афтӕ йӕхимӕ ссӕуджын ис. Мӕстыйӕн хъуамӕ реставраци саразӕм. Мӕуджын ис бӕлвырдгӕнӕн мӕнӕ ахӕм периодӕй ахӕм ахӕм дзаума у. Развӕлгъау бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ ацы сӕны быркуыйыл цӕуы 300 азы бӕрц. Цыртдзӕвӕнтӕ хъахъхъӕныны хайады кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы ссарӕггаг фыццаг нӕу. Уый та дзурӕг у, цалдӕр ӕнусы размӕ ам кӕй уыд, сӕндӕттӕ ӕмӕ сӕны куыст кӕй кодтой ам чи цард, уыдон. Нӕ подсчеттӕм гӕсгӕ, ну, сӕвджени иу 250-300 лет. Ну, уый тыххӕй дзурын цалдӕр моменты. Иу момент у йӕ облицовка, уыдис иуылдӕр чъырӕй мӕ дурӕй. Мӕ ахӕм быркуытӕ нӕ горӕты, ну, тынг арӕх нӕ фӕхауын байдайынц. Стӕй дыккаг момент та уыдис мидӕг мӕ у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, стыр быркы. Ну, иу тонны онг маджы йӕ объем точно у. Цыртдзӕвӕнтӕ хъахъхъӕныны хайады сӕргълӕууӕг Табуты Нелийы ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕ зӕрды ис музейы фарсмӕ территорийыл гом арвы бын чысыл музей бакӕнын. Уым равӕрдзысты, кӕй ссардтой, ахӕм гуырахстджын егъау экспонаттӕ. Чысиаты Алинӕ, Кокойты Александр, информацион рауагъд «Абон». Хуссарирыстойнаг зарӕггӕнӕг Тасойты Игорь хайад райста Юрмалайы уагъдцӕуӕг шансоны фестивалы ӕмӕ ӕвзарӕн турниры ссис йӕ уӕлахиздзау. Фыццаг бынат бацахсгӕйӕ уый хайад райста гала-концерты дӕр. Фӕстӕмӕ йӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ ӕрыздӕхгӕйӕ зынгӕ зарӕггӕнӕг радзырдта йӕ тӕлмӕнты тыххӕй. Вместе со мной там участвовали танцоры из государственного ансамбля «Симд» Олеся Хугаева, заслуженная артистка Южной Осетии и Карачаево-Черкесии, и Инал Синаков, заслуженный артист Южной Осетии. Мы приняли участие в этом фестивале. У нас не было другого выхода, как занять первое место, потому что это была большая ответственность. Мы знали, чувствовали, что на родине за нас болеют все, абсолютно все. И нам было приятно, ответственно, но приятно. Фестиваль был разделен на 2 дня. Первый день первая конкурсная песня, где я выступил с песней «Метель». Это новая песня, написанная московским композитором Михаилом Комаровым. По результатам первого дня мы заняли первое место. И во второй день, ну, были кое-какие нюансы, об этом, наверное, попозже мы скажем. Была представлена визитная карточка нашей республики. Это было очень приятно, что зрителями были жители Латвии, Швеции, Дании, Финляндии, Эстонии, России и Южной Осетии. Спасибо руководству нашей республики, президенту Леониду Харитоновичу Тибилову за то, что они организовали вот эту поездку, где Южная Осетия была достойно представлена. Большое спасибо мэру города Алану Юрьевичу Алборову и Министерству культуры Мадине. С их помощью мы обязательно должны были победить, потому что другого выхода не было. Еще раз повторюсь, за нас болела вся Осетия. Информацион рауагъд дарддӕр кӕнынц спорты хабӕрттӕ. Ирыстоны иууыл тыхджындӕр боксертӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц ног сезонмӕ. Цӕттӕгӕнӕн сбортӕ ныртӕккӕ уагъд цӕуынц спорткомплекс «Олимп»-ы. Спортсментӕ архайдмӕ сӕ хъус дарынц Уӕрӕсейы ӕмӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт тренертӕ. Сӕ цӕттӕдзинадӕн сын ӕвдисӕн уыд нӕ сӕрмагонд спортивон афӕлгӕсӕг Хуриты Батрадз дӕр. Ӕрӕджы Алина Кабаева спорткомплекс «Олимп»-ы гом ӕрцыд боксы зал. Тренировкӕтӕ уадзынӕн дзы арӕзт ӕрцыдысты ӕппӕт уавӕрты дӕр. Залы ныр уагъд цӕуынц фыццаг цӕттӕгӕнӕн сбортӕ. Банысан кӕнинаг у, йӕ хайадисджыты хсӕн кӕй сты Ирыстоны иууыл тыхджындӕр боксертӕ. Уыдон сӕхи цӕттӕ кӕнынц ног сезонмӕ. Спортсментӕ алы раздӕр ӕртӕ къуыри дӕргъы сӕхи цӕттӕ кодтой хӕхты. Тренировкӕтӕм сӕ хъус дарынц Уӕрӕсе ӕмӕ Хуссар Ирыстон сгуыхт тренертӕ Сланты Виталий ӕмӕ Тедеты Алик. Стыр сбор уыди хӕхтӕ. Хӕхты стыр сбор наверное, такой был фундамент закладывали. Переходный период. Мӕнӕ дыууӕ къуыри ма уже заключительный этап перед сезоном соревновательным, ну, денджизы сараздзыстӕм иу бон. В общем, кусгӕ та тесттӕ дӕр мӕнӕ куыд загъта, афтӕ практически пӕт хуыздӕртӕ Ирыстоны. Хӕццӕ цӕуы сбортӕ, цӕттӕгӕнӕн сбортӕ бынаты ӕмӕ ӕппӕт уавӕрты дӕр дзы ис кусынӕн. Алцыдӕр афтӕ уникальный зал у, алцыдӕр ис. Амӕй хуыздӕр залы мысӕн дӕр нӕй. Бынат, условиятӕ, оборудование. Идеальные условия практически. Цӕттӕгӕнӕн сборты хайадисджыты хсӕн сты Уӕрӕсейы ӕмӕ бирӕ дунеон ерысты уӕлахиздзаутӕ. Сӕрмагондӕй, рингыл кусы Ирыстоны иууыл курдиатджындӕр ӕмӕ зындгонддӕр боксертӕй сӕ иу, фӕсивӕды хсӕн дунейы чемпион Тедеты Сослан. Уый профессионалон рингыл акодта 13 тохы ӕмӕ дзы алкӕцыйы дӕр фӕуӕлахиз. Тедеты Сослан ӕртындӕсӕм тох акодта ацаз майы Монте-Карлойы. Тренер Сланты Виталий хъомылгӕнинаг фӕуӕлахиз французаг боксерыл. Ныр тренер ӕмӕ йӕ хъомылгӕнинагмӕ ис стыр плӕнттӕ. Сослан хъуамӕ ацӕуа Америкӕйы Иугонд Штаттӕм. Уым бокс нымад цӕуы иуы размӕцыддӕр ӕмӕ популярондӕрыл. Турнир къумавдойд Италия къумавдойд августа фале штар охостуй анзохтуй охостуй домефа. Шатта кенам оштека сентябрь намудан формаи на 70%. Намо нагрузка штама намо форма набошит. Ну, к сентябрю уже ҷам формаи ма. Шофарш. Цхинвалы фыццаг цӕгӕн сбортӕ ӕмӕ фӕстаг рӕстӕджы нӕ ӕмӕ дӕ зӕрдӕмӕ куыд цӕуӕм цӕттӕгӕнӕн сбортӕ уадзын? Цхинвалы, конечно, шама зӕрдӕмӕ тынг, конечно, хайжор олходдар энчундар беогимогӕмма. Тренировка дӕр лӕгом. Шино дӕр шав тренировка ма Тедеты Сослан раздӕр спаррингты рӕстӕджы тох кодта бирӕ зындгонд боксертимӕ. Уыдоны хсӕн уыд Денис Шафиков дӕр. Тохтӕ куыд равдыстой, афтӕмӕй Сосланӕн Америкӕйы уӕвгӕ ис стыр фидӕн. Хуриты Батрадз Гуызытаты Сӕрмӕт информацион рауагъд абон. Ног сезонмӕ ма сӕхи цӕттӕ кӕнынц ӕмбуархӕсты спортӕй архайӕг спортсментӕ дӕр. Уыдонӕн сӕйраг ерыстӕ уагъд цӕудзысты октябры мӕйы. Спортсменты архайд бынаты федта нӕ сӕрмагонд спортивон афӕлгӕсӕг Хуриты Батрадз. Хуссар Ирыстоны ӕмбуархӕсты спортӕй архайӕг спортсментӕ дӕр сӕхи цӕттӕ кӕнынц ног сезонмӕ. Уыдонӕн уӕлдуӕ къуыри дӕргъы Дагъыстаны уагъд цыдысты цӕттӕгӕнӕн сбортӕ. Дасодемаг ӕвдыстам иударимӕ общей сложности. Выдиджи Чечня, выдиджи Карачаево-Черкесия, выдиджи Новосибирская, Дагестана, Сахивата, Ушя Фичахон, Дыстохан, Удазина, Бахан сборта. Бузныг зӕгъын фӕкӕнын нӕхи сӕвӕрдӕн иуылдӕр президентӕн Леонид Харитоновичӕн, МВД хистӕрӕн Лавуеван Ӕхсар Эндриковичӕн, председателю парламента Бибилов Анатольевичӕн, кӕй нӕм фӕкастысты сбортӕм. В общем, стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын лӕппутӕн, кӕй зындысты достойно фӕкуыстыс, достойно сӕхи равдыстой. Ныр спортсментӕн тренировкӕтӕ уагъд цӕуынц Цхинвалы республикон комплексон спортивон скъолайы. Кӕд Дагъыстаны сбортӕ уыдысты 10 адӕймаджы, уӕд ныр та бынаты сӕхи цӕттӕ кӕнынц 15 адӕймагӕй фылдӕр. Уыдонӕн тренировкӕтӕ уадзыны тыххӕй Цхинвалмӕ сӕрмагондӕй хуынд ӕрцыд смешанное единоборство кӕй хонынц, уыцы спорты хуызӕй Цӕгат Кавказы Федералон зылды Федерацийы президент Даниал Булатханов. Конечно, большая честь. Приезд мой, как бы сказать, в эту республику первый раз в жизни. Я первый, как бы сказать, когда видишь падающую звезду, загадывать желание. Первый приезд тоже загадывать желание. Я, конечно, загадал первое мое желание. Приезжаю в эту республику, что в предстоящих соревнованиях ваши ребята на самом деле показали высокое мастерство. Но для этого мы и приехали сюда, чтобы подготовить ребят. Первая наша встреча с ребятами вашей республики произошла в Дагестане. Мы встретились. Ребята на самом деле показали очень сильную выносливость. На самом деле, что мы не ожидали, это было, ну, десятибальным, как бы сказать, шкале был, во-первых, дисциплина. Хуссар Ирыстойнаг спортсментӕн сӕйраг ерыстӕ уыдзысты октябры мӕйы. Уӕд Цхинвалы уагъд ӕрцӕудзӕн Мидхъуыддӕгты министрады призтӕ рамбулыны сӕраппонд дунеон турнир. Уырдӕм сӕ бацӕттӕ кӕныны тыххӕй ма семӕ кусы Централон федералон зылды комбат самооборонайы федерацийы президент Хъӕцмӕзты Алан. Ребята молодцы. Во-первых, у них есть воля, желание выиграть. Вот. По готовности время есть еще. Время есть еще за 2 месяца. Есть над чем работать. Вот. Насколько я помню, знаю, что ребята сейчас приехали с Махачкалы, со сборов, вот, где наши братья с Дагестана помогают в подготовке к международному турниру среди полицейских именно Южную Осетию. Вот. Ребята работают. Самое главное, вот именно есть у них воля и желание выигрывать. Ӕмбуархӕстӕй Хуссар Ирыстоны Федерацийы вице-президент Зӕгъойты Гамлет куыд загъта, афтӕмӕй цӕттӕгӕнӕн сборты фӕстӕ сбӕрӕг кӕндзысты республикӕйы ӕмбырдон командӕйы скондмӕ чи бахаудзӕн, уыцы спортсменты нӕмттӕ. Хуриты Батрадз Гуызыттаты Сӕрмӕт информацион рауагъд абон. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕд ӕмӕ уыл хӕрзизӕр нӕ радон фембӕлд нӕ эфиры.